Sadaripun dan pangapunten lagi wonten inggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ويا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله في السر والعلانية كما قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. Para sepuh, para bini sepuh ingkang kinagungken, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz-asatidzah Ramadan, para bapak, para ibu, para sederek, para adik-adik, sedaya jamaah pengawasan yang insyaallah sedaya dimulyakaken dening Allah. Sebisa monggo sareng-sareng kula dherekaken ngucapaken rasa syukur mengasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kula panjenengan pinten-pinten kenikmatan, paring dumateng kula panjenengan katasan kenikmatan. Masipun nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman Islam, nikmat umur panjang fir'atillah. Sehingga nanti kenikmatan-kenikmatan menika alhamdulillah Allah tasih ngeparingaken kepada kita saged sareng-sareng kakembang manunggal thalabul ilmi silaturahmi. Kalau sampun kita awali kanthi salat maghrib berjamaah, insyaallah mangke kita sempurnaaken kanthi salat isya berjamaah. Mugi-mugi sedaya kegiatan kita wonten ing dalu dinten menika tansah pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala, pinaringan barokah manfaat saking Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi kacatet katampi katetepaken dening Allah dados ngamal ibadah kita. Allahumma amin. Salam dan salam ucap kita aturaken dhateng junjungan kita Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam keluarga para sahabat-sahabatipun, awit sedaya ucapan-ucapanipun, awit sedaya nasihat-nasihatipun, awit sedaya apa-apa ingkang sampun panjenenganipun usahaaken, khususipun benjing wonten yaumul akhir yaumul qiyamah kita ngajeng-ajeng syafaatipun. Lan kula ndedonga mugi-mugi kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan binaringan syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binaringan syafaat saking Al-Qur'anul Karim, lan mugi-mugi dipun-pitaken dening Allah wonten jannatul na'im. Allahumma amin. Para jamaah muliakan dening Allah, kula berwasiat dumateng diri pribadi kula khususipun lan dumateng jamaah menika supados takwa dumateng Allah kanthi saksaya-sayanipun takwa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Yang kang beriman takwa sira kabeh marang Allah kanthi sak temen-temene takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lan aja pisan-pisan kowe mati kajaba ana ing dalem keislaman. Monggo para bapak, para ibu, para jamaah muliaken Allah, kita uri-uri anjen kita ibadah ngabdi ke Allah dumateng Allah. Kita istiqomahaken anjen kita ibadah, kita lampahi kanthi sae, kanthi tertib, teratur, terus-menerus berkelanjutan berkesinambungan. Kita pertahankan ritme ibadah kita dumugi akhir hayat, insyaallah
akhir ayat kula panjenengan pinaringan akhir ayat ingkang husnul khatimah. Amin. Bapak Ibu para jamaah mulia kanjeng Allah, sakderenge pun kula lajengaken monggo kita awali rumiyin pamaosan wonten ing dalu menika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuai tema wonten ing dalu menika badhe kula waosaken ciri-cirinipun tiyang ingkang takwa ingkang termaktub dalam Al-Qur'anul Karim. Terus menika wonten sebetulnya wonten kathah nggih. Ananging menika ingkang kula maos surat awal surat Baqarah kaliyan mangke surat Ali Imran, surat Al-Baqarah ayat 3 ayat 4, surat Ali Imran ayat 134. Nah, para jamaah mulia kanjeng Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bimuradihi. Allah ingkang langkung pirsa maknanipun alif lam mim. Zalikal kitab Al-Qur'an. Iki ana ing jero Al-Qur'an. La raiba menika maknane tidak ada keraguan dan menjawab keraguan. Nek tidak ada keraguan tok menika la syakka, menika tidak ada keraguan. Nek la raiba menika tidak ada keraguan plus menjawab keraguan. Contohnya napa? Contohnya pembuktian tentang kebenaran Al-Qur'an menika sudah berulang kali terjadi sejak zaman Kanjeng Nabi dumugi nanti ngantos Al-Qur'an menika diangkat saking muka bumi. Dulu Bapak Ibu pirsa Abu Lahab menika pamane Kanjeng Nabi, tapi dia memusuhi Islam, memusuhi Rasulullah, memusuhi Islam. Janjane pas Kanjeng Nabi cilik Abu Lahab niku ya seneng karo Kanjeng Nabi. Ning bareng Kanjeng Nabi menika ageng tampi wahyu menjadi seorang nabi, seorang rasul, Abu Lahab niku metu gedhinge kaliyan Rasulullah. Nah, Abu Lahab memusuhi Kanjeng Nabi kaliyan Allah menika dinas bahwa dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Ngantos turun surat Al-Lahab. Al-Lahab itu tabbat yada Abi Lahab wa tabb. Nah, turunnya surat Al-Lahab dengan kematian Abu Lahab itu jaraknya 10 tahun Pak. Disik turunnya surat itu. Nah, tapi dalam jangka waktu 10 tahun menika Abu Lahab menika terus-menerus dalam kekafiran, terus-menerus memusuhi Rasulullah, memusuhi Islam. Ngantek mati dalam keadaan su'ul khotimah. Maka dalam sebuah cerita Abu Lahab itu berpaku dengan rakyat ini karena ada beberapa versi. Niku loro sebelum menjelang kematian itu loro ya kalau saya luar biasa menjadi. Nah, jarak waktu 10 tahun ini umpama Abu Lahab mau berusaha gitu. Abu Lahab kok Qur'ane turun ngendikake nek Abu Lahab mau mati dalam keadaan kafir. Kok gendalah Abu Lahab mlebu Islam, berarti Qur'ane kleru. Ning kenyataane jarak tempuh 10 waktu atau 10 tahun menika ya Abu Lahab betul-betul mati dalam keadaan kafir. Mati dalam keadaan su'ul khotimah, membuktikan kebenaran tentang Al-Qur'an. Wah, ini nek diuncani Masya Allah kata proses kejadian manusia dari segumpal darah menjadi segumpal daging, segumpal daging menjadi tulang belulang, terus dibalut lagi dengan daging, terus diparingi roh dan seterusnya 14 abad yang lalu belum ada sebuah penelitian mengenai proses kejadian manusia, tapi Allah sampun ngendikaken proses kejadian manusia dalam Al-Qur'an secara detail. Ini juga pembuktian kebenaran Al-Qur'an. Dari mana wonten surat Ar-Rahman, bagaimana dua lautan yang berbeda kita bertemu menjadi satu, tapi tidak mencampuri satu dengan yang lain. Monggo panjenengan mangke saged ngecek itu Pak. Iki dua lautan yang berbeda dari siji. Jadi niku siji banyune rupane biru nom, siji banyune rupane biru tuwa. Ning ora campur Pak. Garis iki Masya Allah. Iki nek ora sing gawe lombok sing ngecat lombok ora iso. Dan itu sudah ada dalam Al-Qur'an dan dibuktikan dengan kejadian yang sebenarnya di alam semesta ini. Banyak kesewa terkali Pak. Beberapa tahun yang lalu
langsungnya di bawah laut. Jadi teng jero laut niku enek banyu aliran air tawar, Pak. Air tawar gitu. Tapi dia tidak bercampur dengan air laut dan dia memiliki aliran sendiri. Padahal itu sudah dikatakan dalam Al-Qur'an. Lantas saya katakan, lahirkan kita bulan Raibafi, udallil muttaqin, jadi pituduh tumrap wong sing takwa. Sapa to wong sing takwa? Takwa menika makna lugawine takut, Pak. Makna istilah ini menika tiyang takwa menika tiyang ingkang netepi dawuh nebi amisanipun Allah, menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Di awal kalau mau Allah dawuh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wong kang beriman takwa sira kabeh marang Allah kanthi sak tenan-tenane wedi, sak tenan-tenane takwa, anggenipun menjalani perintah Allah, menjauhi larangan Allah, dilampahi kanthi maksimal, mastata'tum sesuai dengan kemampuan masing-masing. Dipun lampahi kanthi ikhlas hanya untuk demi karena Allah Subhanahu wa taala. Dilampahi kanthi istiqomah terus menerus berkelanjutan berkesinambungan ajeng tertib teratur. Lho, piye cirine wong sing takwa? Ketika ayat salajengipun alladzina yu'minuna bil ghaib. Nggih menika tiyang-tiyang sing ya kuwi wong-wong sing iman marang hal-hal sing ghaib. Barang sing ghaib ku kuwatah. Allah menika ghaib. Malaikat ya ghaib, jin ya ghaib, ya. Terus warga neraka hari kiamat itu ya ghaib, tapi ghaibnya Allah beda dengan ghaibnya makhluk. Terus maneh napa? Terus maneh sing paling cedhak dengan kita niku napa? Kematian itu ya ghaib. Innal mauta qaribun, sak temene kematian kok cedhak karena kita tidak tahu kapan kematian itu akan datang. Dan tidak harus orang yang menderita dia akan mengalami kematian, tidak. Wonten piyai sing lumpuh yang mereka sudah tidak bisa ngapa-ngapain, nomor juga ditulungi wong, tapi ternyata yuswane tasih panjang. Tapi nggih wonten mugi Pak Piyai sing meger-meger itu, meger-meger jeno bagus, sugih. Wonten malih sing jenenge rezeki niki ya gaib. Sing jenenge rezeki niku ya gaib, Pak. Dadi awake dhewe niku kadang barange padha, mereke padha, regane padha. Wong sing beda sing dodol. Ning payune beda-beda. Beda-beda. Ini menunjukkan bahwa sing jenenge rezeki ku ya gaib. Kadang-kadang secara ngalap aku iki barike untuk rezeki tapi belum tentu. Wonten suatu ketika kula niku jatuh teng Pekonan. Wah, wis rasa rapan kok wis bariki mengko maem ditok dandan bagus dari col ngoten ajarane Mas Daru ngoten iki. Wis mantap. Jatuh. Saling jumlah ya. Tekan mriko niku wis rasane rapi nak lho kok kursine entek gitu. Nek tahu entek goreng Pak iki. Kursine entek. Masyaallah. Ya wis. Akhirnya angsal kursi teng taman niku Pak. Jadi nak ora cuma Sebagai rezeki menika kita tidak bisa diprediksi karena itu sebuah hak mutlak Allah, hal yang gaib. Yang kita gaib niku napa? Hari akhir. Salah satu hal terpenting yang wajib kita imani menika akan datangnya hari kiamat. Itu maka dia tidak akan berusaha di dunia ini. Ngomong membariki mati rampung dadi lemah wis rapi. Oh, kita ini mati 2 kali, hidup 2 kali. Kematian pertama ketika kita belum menjadi apa-apa kita dianggap mati. Ada 2, pertama kehidupan kita di dunia, yang kedua kehidupan setelah kematian kita, dimana ketika dibangkitkan benjing wonten yaumul akhir. Kedatangannya atau mempersiapkan hari kiamat menikah dengan sebaik-baiknya kanthi takwa tetapi dawuh nebi awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Aku dihukum ini piye yo? Ketakutannya kepada hal gaib menika ingkang mengimani yang harus kita imani menika menjadikan diri kita menika gelem ibadah, gelem mempersiapkan kehidupan selanjutnya. Karena kan kuncinya kan dunia mazra'atul akhirah. Dunia ini sawah ladangnya akhir. Nah,
Lanjut. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Yang kedua yang menika ciri wong sing takwa miturut Al-Qur'an minut tiyang-tiyang ingkang mendirikan salat. Kenapa kok kalimatnya mendirikan salat bukan mengerjakan salat? Karena memang salat itu wajib didirikan. Ada persiapan-persiapan bagaimana seseorang menika salatipun betul-betul bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak salatnya sah. Yang ditompo insyaallah ditompo ning sae niki insyaallah. Aqimis sholat, dirikanlah sholat secara rukun. Sholat menika berdiri bagi yang mampu. Sholat menika ada syarat sahnya sholat. Menika suci badan, pakaian dan tempat dari najis. Dereng malih mangke menutup aurat. Belum lagi mangke ada syarat juga meskipun menika ya mung secara keafdalan as-sholatu fi awalil waqtiha. Ya dan sebagainya. Nah niku lagi diulurke sik muga-muga coba mulai saka napa saka mudune piye. Pangunten biasane nek kiai putri ibu-ibu niki sok-sok nek wudu menika ijik nganggo skincare. Ijik nganggo wedake kuandel atau waterproof, Pak. Waterproof atau water resistant gitu. Itu disemprot blambir ora tetel kupure, Pak. Nek masih dalam keadaan bedaan seperti itu kira-kira banyu wudu niku masuk ke pori-pori kulit apa mboten? Tidak. Sehingga wudunya juga tidak sah. Nek wudune ora sah, salate ya ora sah. Bagaimana seorang laki-laki nyumpamun ketika kencing dengan berdiri? Meskipun Kanjeng Nabi tidak melarang kencing dengan berdiri, tapi sunahipun dengan jongkok. Karena apa? Dengan jongkok menika cipratan air menika akan terminimalisir. Nek wis muni wae wadeg ya gaya ngomong lu nganggo bacisan. Hebat ABT maksudnya wis. Nyiprat tekan pundi-pundi, Pak. Ketoke sing dibasuh ketika berwudu sampai mata kaki, tapi nyipratnya air kencing tadi sampai tekan ketok. Nanti tekan katok, ngene katoke model jangkis kaya strip gitu. Patoke apa to nek ngarani? Sing metek niku lho, kanggone nyadak dikreseki sik. Poloke niku. Kan iku ora iso dilinting, Pak, gitu. Katok canek modele ten sing ngoten niku. Ora iso dilinting padahal dipisih ngadeg. Itu juga akan mencemari pakaian kita dengan najis. Belum lagi panas itu menaiki pembahasan bab fikih itu diucai siji-siji. Maka kalimatnya Allah ngendika aqimis shalah, dirikanlah sholat. Karena ada faktor-faktor penentu bagaimana sholat kita ini menjadi sholat yang bernilai terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kalau syarat dan ketentuan yang berlaku. Dari malih manggil rukun sholat di dalam sholat itu piye gitu. Dari malih kakak tapi ingkang bakal besok wonten yaumul akhir yaumul kiamah menika hal pertama yang bakal dipun tanglet-tanglet tumrap seorang hamba menika babagan sholat. Awwalu ma yuhasabu 'anil 'abdi yaumul kiamah as-shalah. Hal pertama sing bakal ditakoni tumrap seorang hamba dening Allah Subhanahu wa taala benjing wonten yaumul akhir yaumul kiamah menika babagan sholat. Fa in shaluhat shaluha sa'iru 'amalihi fa in fasadat fasada sa'iru 'amalihi. Sapa wong sing salate sae ngamal ibadah liyane ya bakalan sae, sapa wong sing salate elek ngamal ibadah liyane ya bakalan elek. Kenapa bisa begitu? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Satemene salat menika mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan munkar. Mas kaya wong kaya sholat kok sing senengane misuh kok wis rasa sholat sisa. Enggak bisa. Semakin dia sholat, semakin baik sholatnya, maka semakin dia akan didandani dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek kalimatnya aku daripada jin ini rasa sholat sisa, kowe saya mau saya cilaka. Nah, dalam Kanjeng Nabi ngendika as-sholatu imaduddin, salat menika tiyang agama. Waman aqamaha faqad aqamad-din, sapa sing ngetekake salat berarti wong iki ngetekake agama. Waman tarakaha faqad atamad-din, sapa sing ninggalke salat berarti wong iki ngeblokake agama. Jadi apapun bagaimanapun keadaan kita, gitu, meskipun delalah Mas aku durung iso resik, Mas iki sok-sok bermaksiat kepada Allah meskipun dosa kecil.
ijik sok-sok dibah tanpa sengaja, ijik sok-sok ini, aku rasa sholat sesampai jangan. Tetap kita wajib melaksanakan sholat. Semakin baik sholat kita, maka semakin baik hidup kita ditata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau gitu Pak kanca-kanca niku gitu, kanca kula niku ya sandarannya angel ya piye meneh gitu. Tapi kanca cilik ketemu tiyang menika anggota pangunci, terus pangunci wae. Paguyuban unjuk ciu nggih pangunci. Nah, kanca kula niku sadare karo mendeme niku sadare karo lorone basane atau niku oke lorone Pak. Kan kula bikak bengkel teng griya. Nek ya teng kula wis setengah sadar nih masyaallah. Nah, dia pernah kita kula ajak bro ibadah sholat dan sebagainya. Wah, dosa wis kakean. Ora bakal di ngapura karo pangeran. Salah. Justru semakin banyak kita berdosa, harusnya kita semakin mendekat, semakin memohon ampun dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara dosa kita diampuni oleh Allah? Salah satunya dengan memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok iso? Karena salah satu fadilah ibadah adalah menggugurkan dosa-dosa yang kita lakukan, termasuk salah satunya salat. Ini gambarannya yang salat menikah, yang menikah podo karo Kanjeng Nabi ngambaraken podo karo wong di omah. Karep omah niku enek kali bening gending. Setiap hari dia mandi 5 kali. Kira-kira nek wong adus ping 5 niku resik boten apa iki. Resik. Bolote kira-kira tetel boten. Tetel resik. Itulah ketika kita sholat dosa-dosa kita dihapura dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita sholat, dosa-dosa kita diletakkan di pundak kita, di kepala kita. Nalika pun panjenengan rukuk, panjenengan sujud, maka dosa-dosa itu akan berguguran ke tanah. Jadi Allah mengampuni dosa-dosa kita lewat ibadah kita. Belum lagi dalam ayat, dalam wudu kita, dalam sedekah kita, dalam puasa kita, dalam zakat kita, dalam bahkan panjenengan tindak masjid kemawon itu sudah digugurkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu langkah digugurkan dosanya, satu langkah dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ingkang takwa salat sipun yang menika lomo, membelanjakan, menginfakkan di jalan Allah sesuatu bagian dari yang dia miliki. Jadi bahasanya jadi ngeten. Awake dhewe lahir niku ora nggo apa-apa. Karo Gusti Allah diparingi apa-apa. Cara gampang ngeten. Awake dhewe ora duwe duit diparingi karo Gusti Allah duit nyobro tak kaya 1 juta. Dari 1 juta kalau mau nyedekahke 50.000. Gitu. Kira-kira Allah nemu banyak. Nek tiyang iman, tiyang Islam, tiyang takwa, los lah. Nek tiyang mani bukan seorang yang takwa, maka dia akan medit, apa ya, pelit gitu. Awal, kita bahasa Jawa awal. Wes abot. Bagi pun nek tak longi 50 ora dadi 1 juta. Padahal itu hanya setitik dari yang tadinya kita tidak punya apa-apa, diparingi 1 juta, penyudosi tidak kelihatan. Tapi bagi orang-orang yang tidak bertakwa berat, apalagi membelanjakan hartanya secara Allah. Yang kita belanjakan di jalan Allah
teng deposito ya wis keri ning donya. Sing dienggo bacaan anak-anak ya wis keri ning donya. Tapi harta yang kita belanjakan di jalan Allah adalah harta yang akan kita bawa mati, harta yang akan memberi pertolongan, bantuan pertolongan kepada kita ketika kita menghadapi pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Kurang dalam sebuah riwayat wonten yang menika diparingi ditekoni menawi yen tak kei kesempatan urip delok ning alam donya kowe arep ngopo. Dia tidak menjawab aku akan sholat, aku akan gini, akan tidak. Dia menjawab ulung badhe sedekah. Kenapa? Karena sedekah merupakan sebuah ibadah sederhana tapi berpahala istimewa. Dan fadilah sedekah menika makin menawi dibahas secara khusus, masya Allah luar biasa. Lanjut dulu. Dari kisah ini, belum. Ini kalau dikabari mana tulisan ini. Terus, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika lan wong-wong sing iman marang apa-apa sing diturunake marang sira. Mengimani Al-Qur'an, sira itu sira Muhammad. Ciri yang takwa gimana orang yang mengimani Al-Qur'an, mempercayai Al-Qur'an. Wa ma unzila min qablik an apa-apa sing diturunake saka sadurungmu. Mereka mengimani kitab-kitab terdahulu. Wonten kitab Injil, kitab Zabur, kitab Taurat, ada juga suhuf Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Seiring turunnya Al-Qur'an, maka kitab-kitab terdahulu mereka dimansuh. Kitab-kitab terdahulu mereka dimansuh, dihapus menjadi Al-Qur'anul Karim. Nabi Rasul menjadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gampangannya masa tugas nabi-nabi dan rasul-rasul terdahulu harus berakhir ketika turun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama nabi-nabi rasul-rasul itu tasih sugeng sedaya misalkan. Begitu turunnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka akan langsung taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab-kitab sebelum-sebelumnya mereka begitu turun Al-Qur'an, maka kitab yang lama sudah tidak digunakan lagi, sudah dihapus, dimansuh menjadi Al-Qur'anul Karim. Tapi ada juga orang yang tidak mau mengimani Al-Qur'an. Kenapa? Karena gengsi. Kok bisa gengsi piye, Mas? Mereka mendambakan tadi yang ceritanya Bani Israel mereka musuhan karo yang Arab, musuhan yang Quraisy. Nah, orang-orang Bani Israel mereka ngegungguke aku sok bakal diwangi Nabi akhir zaman. Nah, dan ternyata setelah Nabi akhir zaman itu muncul bukan dari golongan Bani Israel, tapi malah dari keturunan Ismail, dari bangsa Arab. Makanya mereka tidak mau mengaku kerasulan Muhammad karena gengsi. Dengan wis tak gadang-gadang tak arep-arep sampai bakal ngewangi aku ngadepi wong Arab, malah turun di antara golongan orang-orang Arab. Itu salah satu seperti itu. Lanjut. Wa bil akhirati hum yuqinun. Lan marang dina akhir wong-wong iki yakin. Yang takwa menika yakin bahwa akan ada kedatangan yang namanya hari akhir, hari kiamat. Tanda-tanda hari kiamat menika semakin hari semakin tampak, semakin nyata. Tanda-tanda itu kata. Salah satunya nomor pasar sudah kehilangan gaungnya gitu. Pas ben zaman kula sekolah niku ora mungkin pasar kok kehilangan gaungnya itu ora mungkin. Wong iki mesti butuh ning pasar, butuh belanja, ketemu ini mesti butuh ning pasar. Tapi saat ini baru menyadari bilih pangandikane Kanjeng Nabi babagan pasar kehilangan gaungnya itu tenang. Jadi kan tengok-tengok nang omah buka gitu HP, Shopee Food gitu. Tongseng apa gule apa sate buntel klik teko dhewe GoFood gitu kan. Panjenengan butuh katok kolor nek dadak teng lewer. Garek TikTok nang Shopee, bahkan produsen langsung ketemu dengan
pembeli tanpa distributor dan lebih murah. Lewer Pak niki Pak. Ibu kula kan teng lewer Pak. Lewer niku hidup piye pribasane piye? Hidup tak mampu, hidup segar nanti tak mampu kan gitu. Gitu. Jadi kelas ngarep kios niku los Pak iso mbobal-balan. Saking nenek wong tuku masyaallah. Ya Allah, nanti jan tangga-tangga niku Mbak pun buka dasar seminggu dereng buka dasar dulu ya Allah. Ini hanya salah satu Pak. Dereng malih manggil tiang itu berzina di muka umum tidak malu. Nah, hari ini pernah mungkin wong itu mesti isin gitu. Berzina di muka umum itu mesti isin. Zaman sekarang tidak. Berzina direkam dhewe diupload nang YouTube, apa nang Facebook, apa nang ndi gitu. Masya Allah. Nah, berarti betul-betul hari kiamat itu semakin hari semakin cerah. Dan tanda-tandanya semakin hari juga semakin aman. Kalau jemaah muliakan dari Allah, keyakinan kita terhadap hari akhir akan menumbuhkan semangat kita untuk memperbaiki diri, mempersiapkan diri kita. Oh ya tenang. Jadi berarti betul hari kiamat itu pasti datang. Padahal Kanjeng Nabi demen ngendika, Kanjeng Nabi sing ngendika kiamat sudah dekat 14 abad yang lalu. Napa maneh sekarang. Jadi bahasanya zaman Kanjeng Nabi menika malaikat Israfil menika trompet itu wis dibut karek nembul gitu. Nah, saya sak niki Pak gitu. Masya Allah. Kalau sekarang ini betul-betul gitu, insya Allah. Karena apa Pak Yo? Apa dosa ini kalau bilang ini? Karena umat paling buruk adalah umat yang mengalami hari kiamat. Nah, insya Allah sebelum itu akan ada datang, gitu, angin lembut sebelum datang hari kiamat ini. Angin lembut yang akan mematikan orang-orang Islam. Yang iman, yang Islam, kena angin itu liar-liar terus meninggal. Sing meninggal berarti selamat. Cilokor ini kena angin itu menteleng orang mati lagi, itu malah cilokor. Karena apa? Karena dia akan mengalami episode kehancuran alam semesta. Bisa tenang itu. Para bapak, para ibu, para jamaah muliakan Allah. Ingat bahkan Allah paling dumateng kula panjenengan nikmatan ingkang luar biasa. Nikmat iman Islam takwa menika kenikmatan yang betul-betul luar biasa. Tidak sembarang orang diparingi iman Islam. Tidak sembarang orang diparingi kesempatan untuk beribadah. Maka kita harus bersyukur, mempergunakan kesempatan yang langka istimewa ini sebaik-baiknya untuk terus-menerus beribadah kepada Allah, istiqomah sampai akhir hayat. Insya Allah akhir hayat kula panjenengan pinaringan akhir ingkang husnul khatimah. Para jamaah muliakan dari Allah, maka kita sempurnakan kami donga nuwun Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'ala sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa wal hisab wal fawza bil jannah warzuqna husnal khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimin as-salati wa min dhurriyyatina. Rabbana taqabbal du'ana. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kata yang sangat
ing sampun kangsani monggo mikapungkasi kanthi doa kafaratul majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal 'afwu minkum dalika assalamah wa ala bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.